Iya kok, selamat sore kok. Jualan kue apa aja nih kok? Saya jual kue-kue basah nih Om. Ya. Apa aja kok yang masih ada kok? Ya kebetulan sih masih lumayan banyak, tapi udah sebagian udah pada habis juga sih. Oh, banyak yang kosong dan ya. Iya, dari tadi 2:30 saya buka. Oke. Titip dulu bentar. Ya. Wah, ada kartu namanya juga nih. Mantap. Jadi kalau mau hubungin langsung aja di telepon ini ya. Iya, iya. Saya langsung terdaftar juga di Gojek. Oke, ada Gojek. Apa aja kok? Ya, kue-kue saya sih kayak gini-gini nih Om. Ini best sellernya. Kue saya nih matangnya sore semua. Jadi bisa sampai buat besok tanpa kulkas. Ada klepon, ada centai manis, ada gorengan-gorengan kayak martabak, pastel, risol sayur. Kebetulan risol serobotnya udah habis. Jadi banyak, ada ongol-ongol, tepung beras, ada serabi duren, ada jongkong. Lengkap, lumayan banyak kuenya. Kue saya bikinannya semuanya fresh pokoknya. Dan semua tanpa bahan pengawet dan tanpa pewarna semuanya. Saya udah jualan lebih dari 20 tahun. Nama saya Sandi. Oh, 20 tahun ya? 20 tahun setelah lulus kuliah saya langsung jualan. Di sini kok? Iya, sempat kerja sih dulu di Kelapa Gading. Cuman karena keturunan dagang ya, nggak betah kerja. Oke. Buka setiap hari kok ya? Buka Senin sampai Jumat dari jam 7:30 sampai jam 7:30. Senin Jumat, berarti Sabtu Minggu libur ya? Sabtu Minggu libur, kita hanya khusus pesanan aja. Oke. Ini yang beli orang lewat atau orang mampir ke bakmi ini? Ya, banyakan sih yang lewat, langganan saya udah lumayan banyak ya. Mereka banyakan yang ya dari yang naik motor, naik mobil juga banyak sih. Pulang Yang kerja berarti iya, ya? kurang lebih ada yang itu, yang pulang kerja, ada yang khusus beli. Langganan saya sih udah ya begituan lumayan banyak. Oke, mantap. Kalian nih ada Jipo nih. Main Jipo juga nih Om. Iya, punya sendiri ini. Wah, mantep nih saya dari dulu nih. Apa, Jipo tuh paling seneng saya. Oh, pernah punya ya Pak ya? Sering seneng saya mainin gininya aja nih, koleksi lumayan banyak di rumah. Oh. Oh, punya banyak juga dulu. Ya sempat banyak Om, saya dari sekolah walaupun saya nggak gitu ngerokok, tapi koleksi Jipo banyak. Oh, Jipo apa aja kok dulu? Jiponya ya saya macam-macam sih modelnya, saya kurang gitu ngerti, cuman yang saya demen aja bunyinya aja nih, ada yang bunyi ting ting, segala gitu-gitunya tuh bagus. Oke. Nah, sampai sekarang masih ngerokok kok? Rokok sih saya udah enggak ya, cuman saya koleksi aja, seneng aja gitu dengan model-modelnya, dia punya teksturnya, kadang-kadang ya model-model ininya lah, apa di grafik-grafik gitunya tuh keren. Jipo sih memang mantep sih ya. Tapi Jipo udah lama nih? Udah beberapa tahun ini aja sih. Oh, ini pantesan ada stikernya nih, tempelin. Mantep nih Om, Jiponya nih. Iya. Bisa kalau Om jadi ininya bisa saya buat ini nih, langganan kalau ada model-model baru. Mantap. Seneng aja saya. Ya Jipo tuh seneng lihat ininya, mainin niannya juga kayaknya ya berkelas lah. Kalau Jipo mah. Siap. Oke, terima kasih kok ya. Oke, ya, Om. Dikasih Siap. waktu buat video-videoin ini kue-kuenya Ya. mantap semuanya nih. Boleh dicoba, silakan datang. Siap. Sampai ketemu di STL Jakarta berikutnya. Semangat pagi. Oh, kan Holland sampingnya ada itu. Ada tuh. Belak. Kalau kita tunjuk arah.
udah boleh diborong nih. Cabai dulu deh. Susah martabak nih. Ya, martabak. Aktif ya bos. Nah. Nah. Martabak telur, guys. Cabai dulu apa martabak dulu? Ini mau apa lu? Mantap. Lalu masukin. Oh. Ya, apa? Ini juga bisa, gini juga bisa. Dikit lagi. Minumnya apa, Bos? Liang teh mau? Angkel ada angkel.